Assalamualaikum Bunda-bunda hebat dan bahagia. Alhamdulillah bertemu lagi dengan channel recehnya Bunda Senja. Kali ini saya akan berbagi pengalaman dan sedikit informasi kepada bunda-bunda semua tentang cara untuk meredakan batuk pada putri-putri kita biar tidak selalu mengkonsumsi obat-obatan ya Bunda. Jadi resep ini sudah saya praktekkan sejak anak saya yang kedua masih berusia 4 tahun Bunda. Karena sejak usia balita sampai 5 tahunan anak saya yang kedua ini bolak-balik opname di rumah sakit karena penyakit pneumonia-nya Bunda. Bunda-bunda pasti tahu kan ya apa itu pneumonia? Iya, benar sekali Bunda. Pneumonia adalah infeksi yang menimbulkan peradangan pada paru-paru yang disebabkan oleh bakteri atau kuman yang masuk. Nah, pada contoh video ini kebetulan adik Bara sedang sakit batuk. Menurut pengalaman saya Bunda, jika malam hari badan anak-anak kita gerah dan keluar keringat, pasti batuknya kambuh. Atau dengan kondisi sebaliknya, yaitu pada saat suhu dingin sekali. Jika badan si kecil dirasa berkeringat banyak, saya usahakan untuk mengganti pakaian biar gerahnya hilang. Setelah dirasa keringatnya hilang, saya segera mengganti pakaian dengan yang lebih hangat. Memang ya, jadi ibu harus kuat, apalagi saat anak-anak kita lagi sakit. Nah, ini adalah tanaman daun sirih merah. Tanaman yang ampuh sekali untuk meredakan batuk pada anak-anak kita Bunda. Sepertinya memang tanaman ini wajib ada di halaman rumah kita Bunda, karena manfaatnya banyak sekali. Waktu itu saya beli bibitnya seharga 10.000, dan ini sudah saya kembang biakkan. Meski belum begitu banyak, karena memang daunnya sering sekali saya ambil setiap kali anak-anak saya sakit batuk Bunda. Dan begini caranya Bunda. Ambil 3 lembar daun sirih merah yang letaknya di pangkal Bunda. Karena daun yang ada di pangkal itu lebih tua dan lebih tebal. Kenapa saya ambil 3? Karena nanti akan saya tempelkan di dada sebelah kanan 1, sebelah kiri 1, dan di punggung belakang 1 Bunda. Oh iya, Bunda pastikan daun sirih yang kita pilih itu benar-benar daun sirih merah ya Bunda. Biasanya daun sirih merah itu penampakannya seperti ini. Karena saya pernah mencoba pakai daun sirih biasa, tidak ada efeknya sama sekali Bunda. Dan inilah 2 bahan untuk mengatasi batuk pada anak-anak kita, yaitu daun sirih merah dan Vicveprap. Langkah pertama yang harus kita lakukan adalah mencuci bersih kedua permukaan atas dan bawah daun sirih merah yang sudah kita petik Bunda. Pastikan benar-benar bersih ya. Setelah kita cuci bersih, daun sirih yang sudah kita cuci, kita lap kedua permukaannya sampai benar-benar kering Bunda. Kenapa harus kita lap sampai benar-benar kering? Agar kandungan air yang dari luar itu benar-benar hilang. Setelah
itu, setelah daunnya benar-benar kering, kita nyalakan kompor dengan api yang sangat kecil ya Bunda. Setelah itu letakkan teflon atau penggorengan atau sejenisnya yang permukaannya datar Bunda. Pastikan apinya benar-benar kecil ya Bunda. Setelah itu kita cek apakah benar-benar sudah hangat. Setelah kita rasa hangat, daun yang sudah kita lap sampai kering tadi kita letakkan di atas teflon yang sudah kita panaskan. Yang kita panggang itu bagian depannya ya Bunda. Permukaan depannya kita panggang, jangan sampai kering Bunda. Makanya tadi saya sarankan apinya jangan besar-besar. Kita panggang sampai layu saja Bunda. Nah, setelah layu seperti ini, kita cek dan kita pastikan semuanya benar-benar layu Bunda. Hanya layu ya Bunda, jangan sampai kering. Nah, nanti setelah posisi daun sirihnya masih hangat, kita cepat-cepat kita oleskan dengan Vick Vaporub. Pastikan masih dalam kondisi hangat ya Bunda. Permukaan yang kita panggang tadi atau permukaan yang bagian atas ya Bunda, yang kita oleskan dengan Vick Vaporubnya. Usahakan masih hangat semuanya daun sirih merah tersebut. Lalu satu lembar kita tempelkan di punggung putra kita. Yang 2 lembar kita tempelkan di sebelah kanan dada dan satunya sebelah kiri ya Bunda. Nah, setelah itu kita tunggu dan kita biarkan saja begitu sampai pagi hari. Insya Allah Bunda, selama ini saya sudah membuktikan Allah bisa menyembuhkan melalui perantara daun sirih yang kita hangatkan dan kita oleskan Vick Vaporub ini Bunda. Dan saya sudah membuktikan ini sudah lama ya Bunda, sejak kakaknya adik Bara itu. Dan alhamdulillah paginya putra-putri kita insya Allah akan kembali ceria dan bisa beraktivitas seperti sedia kala tanpa harus mengkonsumsi obat batuk dan sejenisnya Bunda. Sekian vlog receh dari Bunda Senja. Insya Allah kita akan bertemu di channel dan vlog receh lainnya ya Bunda. Semoga bisa bermanfaat. Dan jangan lupa follow Instagram saya, subscribe dan like ya Bunda. Akhir kata dari saya dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.